Hanna-Loore, mis sa arvad, mis mulje sa jätsid kliendile? Ma arvan, et ma jätsin hea mulje. Kas casting oli peaaegu samasugune nagu Milanos? Oli küll, üllatavalt sarnane oli isegi. Puudusid ainult need sajad tüdrukud ukse tagant. Aga suur aitäh sulle, et sa veetsid meiega koos tänase päeva ja rääkisid meile oma elust ning tegemistest. Ja ma soovin sulle väga palju edu modelli maailmas redelil edasi ronimisele. Suur aitäh teilegi! Heiti, räägi, kas sina oled tegelenud modellindusega? Tead, Silja, ma olen tegelenud nii-öelda hobimodellindusega, et ma olen teinud paar reklaamikampaaniat ning oma sõprade moedisainerite rõivaid lavalaudadel kandnud. Aga mis sulle selle juures kõige rohkem meeldib ja mis kohe üldse ei meeldi? Ma arvan, et hästi huvitav on olla kogu selle modellimaailma ja moemaailma keskel, et sulle tehakse kift meik ja kift soeng, saad proovida põnevaid riideid ning kogu selle moeshowga kaasnev on selline natuke inspireeriv, võiks öelda. Aga mis sa arvad, mis on kõige suurem väärarvamus, mis modellide kohta käib? Ma arvan see, et võib-olla inimesed mõnikord kipuvad arvama, et modellitöö on hästi lihtne ja modellitöö on selline pealiskaudne ja miskit, mida võib poolmuidu teha, et tegelikult absoluutselt ei ole kogu see protsess on ikkagi tugev ja sügav pühendumine. Täpselt nii. Meie aga loodame, et meie modelli konkurssi võitnud modellid, kes selguvad juba septembris, neid ootab ees ilus tulevik. Hetke pärast läheme aga külla noorele moedisainerile, kelle moeloomingud meie modellikandidaadid oma finaalshows lava peal kannavad. Nii et jääge meiega! Head televaatajad, tere tulemast tagasi vaatama saade Teler TV. Meie järgmine lugu viib meid külla andekale moedisainerile, kelle loomingud saavad varsti presenteerida ka meie modellivõistluse finalistid. Kuna jätkuvalt ootame oma kodulehel Teler TV registreeruma disainikonkursi huvilisi, siis siin kohal olekski võib-olla hea hetk meenutada, et saate kuni septembri lõpuni saata veel meile oma näidistöid. Lisainfod loomulikult meie kodulehelt www.teler.tv. Mille põneva ja erilisega te siin hakkama olete saanud? No me oleme hakkama saanud, tegelikult me ei ole veel millegi hakkas saanud, see on peasüüdlane on siin, näpuga näitame, Liina Stein. Ja siis valmistame ette tegelikult siis Bon Bon Style Channeli sünnipäevaks sellist huvitavat kollektsiooni, siis roosa on ju minu värv. Tegelikult nad ei lähe mulle jalga kahjuks. Aga siin on sellised huvitavad leiud, ehk siis on tehtud ümber Pepe Jeansi teksadest sellised erinevate tehniliste vahenditega. On ümber tehtud siis ja tuunitud, ütleme, moodsa ja noortepärase sõnavaraga siis teksased. Et kui me poest leiame selliseid vähekene töödeldud ja selliseid harjukeskmiseid, et siit ja Bon Bon Style Channeli sünnipäevaks, mis toimub siis 19. septembril, teeme selliseid lahedamaid ja tuunitud asju. Teie olete sõikene põnev tiim, et sina oled moekunstnik ja sina oled stiliste. Natukene, jah. Paberitega koreograaftega. Aga mis on meil aidanud veel neid lahedeid trükke on teha, siis siin on, meil on tiimis ka üks väikene hiinlane, väikeste näpukestega, ehk Väina Õun, et tema on siis meil graafilise poole eest hoolitsenud ja siis aitab meid igati sellise suure abiväega. No kuidas see looming sünnib? Mõtled, et oho, näe, vaata igav sinine pluus, et paneks mingi roosa naise näo peale või et kas te vaidlete ka selle üle, et mida täpselt kuhu trükkida ja kuidas see peaks välja tulema? Pigem ma arvan, et see on vaata niimoodi, et selline tavai, ma tahaks midagi lahedat, et pigem sellisest harjukeskmisest erineda ja olla kuidagi omapärased ja ma arvan, et olla nõukogud inimesed, et sellised tõde, et endal on ka lahe olla nagu. On mõnus teha igavaid riideid omapäraseks. Just, on väga mõnus. Aga räägi sellest kollektsioonist veel natukene lähemalt, et no mis eriline trükk see nüüd siin on? Tegelikult siin peal on nüüd Kate Moss ja siis siin on sellist huvitavat ornamenti. Ja muu on kõik firma saladus. Me ei saa oma leiba teiele ka kahjuks ära anda. Muidu lähed ka koju raisk ja hakkad ka aga muuskud trükkima. No mina nüüd vaevalt hakkan, aga... No kes siin teab? Te teete
teete ainult trükki või te teete mingisuguseid ehteid juurde või? Ja et teate, nagu Eesti inimesed on sellised hästi arad ja hästi sellised tagasihoidlikud, et siis, kas ma võin öelda, meil on sellised huvitavad kõrvalõngad kepipoosidega. Ehk ma ütlen uuesti ümber, et Eesti inimene ikkagi punastaks veel kord. Jah, need on Kamasutra poosi, mida me siin kõik näeme. Et kõige minevam kaup oli just see poos. Ja mis misionäri asend oli? Ei ole. Selle asend endal sõnastab lahti iga inimene eraldi. Aga et just selline väga väikene asja, et ütleme, ma panen sulle musta toppi, näiteks musta pliiet seeliku ja siis selliselt huvitav... Suguühtes olevad inimesed riputad kõrva mulle. Meil on siiski noorte saade. No noorte saade ka, aga ma arvan, kui noori peaks ka harima sellise... Siis ütled, et kõik kasutavad kondoomi. Just, et sellise haritusega ja ma arvan, et see on just selle, samas on lahe, kui on selline, et sa tõesti võid nagu sellest rääkida ja ma arvan, et see on selline väga väikene asia, mis muudab siin tõesti selliseks trendikaks. Kas ma võin ka Eesti rahvale öelda, kus neid saab näiteks kosta, kui nad tahavad olla sellised originaalsed? No ütleme neid, siis saab endale soetada ka Motel Paradise, siis et sellised väga huvitavad janulaadsed asju. Siis noorte disainerite moeturgudelt. Et ka kindlasti ma propageeriksin, et näiteks kõrvarõngast ümber tegemist, et näiteks kui sul on mingi vanema vanak kõrvarõngad, et siis ta vaja võtta kätte ja lisa midagi juurde. Võta need rubiinid ja safiirid välja ja pane mingi plastiliin minni tasema. Ma arvan, et Liina käest võite näiteks küsida, mida võiks näiteks ka veel ehetega või kuidas, mida võiks teha äkki veel. Kas oma vanu ehteid võiks näiteks ka kuidagi mingit reväärid ja külge õmmelda ja neid riietuse juures kasutada? Prossideks saab täitsa vabalt teha. Ja täitsa oma kätetöö? Jah, jah. Siin on näide tal ilusti. See või see ja see ja... No siis on näiteks ka taaskasutatud näiteks mingi need, mis sa tegi karusnaha prossid, et tikkida peale erinevaid ka prillusid ja... Karusnaha jääkidest. Teha midagi lähedat. Eriti kui sul on tavaline mantel, tõesti selline võibolla väga räsinud, aga või see ongi lahe, see ongi, sa oled sina, seal on vaata mingi see hing sees. Ehk kui see on kuskil trükitud siia label kuskile peale. Gwessi, see tibi, see kultuur, see ei ole mingi kultuur, nagu et pigem sa ole stiilne, ole lahe ja võtta oma must mantel, väga räsitud, võibolla päevine keemilises kurat ära, vabandust noored, võibolla keemilises heledaks mingi pleekinud ja sa paned selle prossi peale ja sa tõesti, sa oled omapärane, omanäoline ja julge olla ise ja tõesti kanda Eesti noorte disainerit siis loomingut või siis ise tuunida ja... Kas mood peab olema šokeeriv või raputav? Natuke kindlasti. Toi. Või, vabandust. Asjad kukuvad alla. Kas sina pead oma loomingus alati seda silmas, et see peab jääma silma, et see peab olema eriline? Just, et miks ma muidu seda teen? Pole mõtet ju teha asja, mis ei jääks nagu silma või millel ei oleks nagu sellist väärtust. Et asja peab olema seksikas. Ja sinu käest tavalist väikest musta kleit ei telli? Ei, seda ma ei tee. Kui palju sa oma klientidele, kes sinu juurde tulevad tavaliselt, pead ümber veema, et see on jumal okei, kui sa sellised asjad kõrva paned ja see on okei, kui me teeme, ma ei kujuta ette, noh, augud nii suured, et põhimõtteliselt peab nagu pikka sooja pesu alga andma, et neid püks üldse nagu jalga võiks panna. Ma ei pea neid üldse veenma, nad ise tahavad seda. On sul juba ka mingisugused eriti vigurvändalikud mingisugused lava peal marssimised välja mõeldud? Kuna see tegemist on siis Baltic Modelsi modellide valikuga ja Teller TV ja siis me leiame ka sealt sellise tulevasse supermodelli ma loodan ja väga huvitav on tegelikult koostööd teha selliste noortega, ehk siis sa saad sellise puhta lehe ja sa tõesti saad temaga tööd teha, ehk see omamoodi ole ka peavalu, aga samas on jälle fun, ma arvan, et võibolla neil on mingi lahe kõnnak, sest iga modelli puhul ongi see kõnnak on, mis on sinu firma märk, nagu et kuidas sa käid või kuidas see väike see poos on, et see on selline, ma arvan, päris huvitav, ootan põnemusega. No mille järgi sa valid
riided modellile selga, kas sa vaatad, noh, üldjuhul loomuliku figuuri järgi, aga kui modell on standardses mõõdus, et sa vaatad, okei, okay, mulle tundub, et vot selle bluusi kannaks välja selline tupaaž või kuidas sa valid? See tupaaži valik tegelikult on selles ka, et tavaliselt proovides, kui me teeme juba mingi lava, mingi proove, siis ta kõnnak või ta olek või tavaliselt inspireerib ja tihti peale juhtub, et sul on mingi oma lemmik modelle ja ma tahaks ta kõik selga panna nagu. Aga üldjuhul, jah, tüdrukute puhul on väga oluline see, kes on just noored tüdrukud, et julgeda olla omapärased ja julgeda ka, sest kui sa oled selline vaikne hiireke ja no, palun ära amusta, ja, et siis sellise variandiga, ma ei tea, jää parem koju ära tule siis üldse nagu, ma ei tea, või ma olen liiga kuri või?